Сәләм бөтәгеҙгә лә! Бына мин яңы саҡ йоҡонан торҙом да сәй эсеп ултырам. Бөгөн һеҙгә бер история һөйләйем тием. Аны ебәрҙе Гөлназ Әбйәлил районынан. Гөлназға сәләм, Әбйәлил районына сәләм. Хәҙер бер бала мәктәптән ҡайтҡанда әсәһенә әйтә ти. Әсәй, бөгөн бер бала многодетный семьянан лестницаға ҡоҫоп киткән. Шуның әсәһе аптырап киткән дә һорай икән ти. Оста, һин ҡайҙан беләң һуң ул многодетный семьянан икәнен? Потому что уның ҡоҫҡолоғонда колбаса бар ине. Ә столовыйҙа бөгөн многодетныйҙарға колбаса ашаттылар. Тип ти. Улар шулай, дуҫтар. Кешенең ҡоҫҡолоғонан даже белеп була кем ҡоҫҡан икәнен. Уңышлы көн бөтәгеҙгә лә! Миңә ауылдан посылка килгән. Ҡара, уҫ таптай коробка ауыр килеп тора. Бер коробка күкәй миңә ебәргәндәр. Ауыл күкәйе. И шул ауыл күкәйҙәренән мин бөгөн бешерәм самый вредный завтрак на земле. Мин бешерәмен завтракка самый вредный, привредный завтрак на земле гренки. Бына самый вредный пища, самый тәмле. Короче, бына, дуҫтар, икмәкте ҡырҡып әҙерләп ҡуйҙым. Күкәй әҙерләп ҡуйҙым. И май әҙерләп ҡуйҙым. Гренкиларым бешеп сыҡты. Азалия, тәмлеме? Гренки тәмле, конечно. Альберт, нисек ашамайһың гренки? Ну, вредная пища. Ҡарайнан башы, аша. Башҡа бер нәмә юҡ ашарға вообще-то. Давай ешь. Мин ашамайым вредная пища. Алла, ишеттегеҙме? Альберт на ПП. Ул вредный пища ашамай. Ты ППшник, что ли? Недолгий вечер, а недолгий вечер станет ночью темною без снов. И снова седая ночь, и только ей доверяю я. Знаешь, седая ночь, ты все мои тайны, все мои тайны. Но даже ты помочь не можешь, и темнота. Килдек нигә, Декатлонға. Наконец-то Альберт алырға булды үҙенә куртка. А то әллә бындай иҫке моҫҡо курткалар менән йөрөп тик ята. Һинең уны эшләй. Ҡара, һәпрән ҡуйылып тик йөрөйһөң. Ҡайҙа эшләп бер һин үҙең? Ай, вечно кейем алдыртып булмай ошо иргә. Постоянно һәпрән ҡуйылып әллә нисә итеп кейенеп тик йөрөй, мине позор итеп. Может, һин мине позоришь. Ҡарале, ҡарале. Ой, ишеттегеҙме? Ул һин мине позоришь ти. Представляете, оказывается, мин уны позордым. Декатлонда буп-буш. Берәү ҙә юҡ. Беҙ гел Декатлонда Альбертҡа курткалар алабыҙ. Потому что не Декатлонда, дуҫтар, ҙур размерҙар курткалар бар. Прикиньте. Бына, дуҫтар, наконец-то Альбертҡа бер куртка таптыҡ. Ҡарағыҙ, уның материалы йомшаҡ ҡына, фуфайка һымағыраҡ материал. Бына. О, какой красавчик булдың. Вот, дуҫтар, ҡарағыҙ әле. Короче, Альберт решил заняться спортом. Ошо ниҙе һатып алам тип. Был нимә тип атала? Кардиотренажер. Кардиотренажерҙы. Скоро бер ике айҙан Альбертты күрһәгеҙ, иҫегеҙ китер әле. Бына ошондай була, накачанный, накачанный. А то кемдәргә? Ул это просто тренажер, аяҡны тренажер. Короче, накачанный мачо Альберт скоро әйҙәнәсәк. Еще ул хәҙер гречка ашаны бөгөн. Короче, капитально ПП-ға ултырға булды. Ой, короче, дуҫтар, беҙ һаман да әле город йөрөп ятабыҙ. Бында килеп тороп шумно. Эй! Һин нимә эшләп анда? А? Аҙаштыңмы әллә? Мин преследовать итәм Эльвираны. Ҡарағыҙ әле. Әллә бындай ағастар эргәһендә өйҙөң артында йөрөп ята был. Әллә нимәкәй эшләп. Һин нимә эшләп йөрөйһөң бында? Ай! Ай, привет, привет. Привет, һәйбәт. Һин нимә минең куртканы кейеп алғанһың? Ҡарағыҙ әле. Минең курткамды кейеп алған был. Бысратып ҡуйма тигән был. Капец, тышта ҡараңғы. Беҙ такси менән килдек әсәйҙәргә мунсаға. О, бер нәмә лә күренмәй ҙә һуң бында. Хо-хо-хо-хо. Ой, капец, ҡараңғы, ҡурҡыныс. О, Рекс, сәләм. Рекс, сәләм, Рекс, Рекс, Рекс. Рекс, Рекстың, ни, күте ҡатҡан, даже һөйләшә лә алмай. Кешеләр уже йоҡларға ятырға йөрөйҙәр. Ә беҙ мунсаға килә ятабыҙ. Аллаға шөкөр бирә. Һаумыһығыҙ. Һаумы, ҡыҙым. Мин киттем мунсаға. Бына үҙеңдең мунсаң булмаһа шулай инде. Хәйерселәп тик йөрөйһөң. То анда мунса төшөп, то бында мунса төшөп. Надоел, короче говоря. Мунсанан сыҡтыҡ та, маҙ килеп, әсәйҙәр менән суши ашап ултырабыҙ. Бына, ох, бында суши. Әсәй, ату, суши алып килмәйһегеҙ, үҙегеҙ ашайһығыҙ, миңә ҡалдырмайһығыҙ тип һөйләне менә. Алып килдек. Әсәй, шам, суши тәмлеме? Тәмле. Анда ашағыҙ, рәхәтләнеп тороп туйғансы. Приятного аппетита всем. Бөтәһе лә мунсанан сыҡҡандар, бөтәһе лә һыу. Мин дә ана, был Зәки ағай миңә үҙенең халатын бирҙе. Был, короче, ни, байдарский халат тип атала. Күрәһегеҙме? Матурмы? Зәки ағай әйтте, был байҙарҙың халаты тине. Элекке байҙарҙыҡы. Беҙ бай саҡта, хәҙер пенсионер бит. Бай буйындарҙыҡы. Зәки ағай әйтте, был ни, байҙарҙың халаты ти. Нисек килешәм? Килешә бит. Короче, дуҫтар, мин әсәйҙәрҙең туалетендә. Күрһәтәйме әсәйҙәрҙең туалетендә нимә бар? Мына нимә бар? Ана, күрәһегеҙме? Был таш. Улар ана шул ташҡа баҫалар ҙа, ҡулдарын йыуалар һәм тештәрен таҙарталар. Прикиньте. И беләһегеҙме, нисек ул ауырта баҫһағыҙ ана. Но әсәйем әйтә, что ул массаж для ног ти, ныҡ файҙалы ти. Потому что минең әсәйем всякие теге ниҙәр менән заниматься итә. Йога, мога, әлемәкәй, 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 әлемәкәй. Мына Зәки ағай беҙҙе оҙатырға сыҡты. Икебеҙ ҙә, ни, капюшон кейеп алғанбыҙ. Рәхмәт, Зәки ағай, мунса өсөн. Төнлә салҡын бит, капюшон кәрәк. Капюшон кәрәк. Сыҡтыҡ та, таксист юҡ. Аҡсаны снимать икән. Таксист ҡасҡан аҡса белән. Таксист ҡасҡан аҡсаны алып.